na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etimi Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumrang ayuari ayechigage emerongetato asama mabati alia ayechigage emerongibire babwate tile profiles alia oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray, brick red, tile red, maroon, sky blue, na wigo na green. Obutambe bwe mabati yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao. Tutari rero ase Ouru MRM showroom. Onyara kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Wairire ubiana inde mwanchwa umurigereria karibu sana si kiunga chinsenye ubutuko bwega togendere ko tebyo na rari abereka gwatika kurwa imenesko yorogongorwa gusi natogo chaka nigo abamenye be wodi abogeka igotoke pungia kitutu cyate South County ya Kisii babo kanengana yogo cyane eyemagega yo mubere bw'umuno yomu uyobwate chingoma ase umutoyo otoka gosugunaine ase taracha yari ya Kombo ase orochura mugusi kuna juri twambuka agotomanya Watiroko bwati Emambya yarero abamenyi bekenyero keranyi nigo baboka no mwichano magega yomobere bw'omongino yomogotoka sorocherwa mogusiga kwete ase taracha ya ria Kombo itana nkoro kubija tunyamioro wagali umutu wetu bekenyero kigekoro kumunyenga ase bono mambiga chisange saa 12:30 onanya uri riboti kubye somo chief agonte bina umuntu naro tokire rote munina gete ukageta asitara chikoro kubya Komboro chise china kuboka na koimuka ryoka na kogenda paka guroche nanyora bantu ko baikiro abange mono nanjye nabo yomobo
narigereria naroranga amaene na bagitega bwote setaracha nonya nabo egekore ikyo nigo geichania bange chinga kyo mubero yorekana kobane chingoma asomotwe ono utatigarendo usina magenari okuturuka na korugoro sagwerete korwa chingoma chire somotwe ikyo korone kya magena akirinde ndabasikali bago tukomurusi ndoro chingoma chire kyomo orogo sine kya magena bono nabo twanyora kiara makiro bono gatatigatura tutamanyenga ngakiga na magena yari kumutirimu jibikare ale tutomochana nonya nigo embure nyinge yenegetigwa boigora sensemo ya kitutu chache South nigo yakagirwa gosombo mongino yo kobwatikana na macha mange hayo enegetigwe asoro chorwo bono twateba natebye umuchifu one madamu yariaka nere nabatenga tigake atebye abasistant kibu kirogoro nabakibu bagakwire mwa musio maruguru egere tororenga umuntu muyonde mongino aborete nyumba kurugoro embure yadwete nyinge yo yadwete embure yo gukumye nyinge mono sana bono nabo yari koreta matara mange sana unde mongino ataiyo mwaje nyumba guse umugaka gwatigarite anganaje kwabo igihe kikumu yikomanyoka chingaki goikabono abanyeno mubero yo bataratoka niga abantu baboligwe korigereria chiamate chiabo ase chinka unde mongi nata iyo mwaje nyumba guse umugaka gwatigarite anganaje kwabo igihe kikumu yikomanyoka koranga yumo ngiro yaraire kiripoti esaba gambi esaba se bityo bya polisi yagere bakore egere bo manyenga ngagie aga lakini bono nabo mukubwati goikapaka seria bo ngoroje egere manyole report yango binyako police station gingo reporteria egetasini kiagatembe korwa sebunge ya Kitutu Chache South nchani gonkoro kwa Juliet Kwamboka Hiamate ya mokuru kinyoro gya kiginga kigotoke bunge ya Borewe kaunti ya Nyamira nigo yasokire na kubulia kubwatesigwa ere konyora abana baba babere Brenda Nyaboke bwe myaka ene na boigo Brighton Nyanga umbachi bwe myaka ebere abo basira kurwa sobo Samari tanguru karumora igona abugite maambia kandeke barua kana ndeke barua ngatiga abana baneziko Brighton na Brenda kabatika na tatu mwa sagitega tatu mwa bakana nabatika sikona abana omugeni naraganyete bono keralinde tatu mwa bona ruora bakora ndire no mugeni oyo agacha gocha busana ro kore kibarua agante ingamate ya etiga ngore ki amatanga nararingi sita next agante bya anje bono ayegendo abana tigangenda hocha amatanga ngiro kiga ngoira nandi nzenga turumboka goza ngacha korra abana bana koikaisika sipako beranga nyoramba hiyo ngurangalichirani bakamura bamindu barensemo babere sibakora atarira lindu bache sana abana bandi kanyora abana bana mbayi kaja koligeria abo abana bana koru litukelia yange chumatano tale 23 kirana nyora abana bana mbayi ngaita na kulia abana meche yansiranga ya na situ kanyora abana bana mbayi ambia kagende geparua Kararo sindagira akabandigira abana abo bana babere igaika chinsa isano iga yamambia na inje ngasoka ngagenda ngarasima mu mwabarenga okolega tukakuana nera ngamatebya abana nabatigire isiko ikyo ba riya matoka ko rubasi ya basirete twabere tugwetanana kiraze twachire paka somo chivu twachire paka polisi twaratarire ko bariya sanje sana Maria tagankuru kudoris kero kino mwana kichichi beke nyoreke aki abana bakururi tukeri twabari ko tariki 23 bakabono iga twatemire ko bari aki onde bwense yora abanyore na banko bature igere 07 95 40 27 78 baki asora abanyore gaki asomo yobo bwanje yotumira mangana gaki tanyora abana aba gaki naritura nyaro ko barato konyora omorembe togendere no Brenda babwate myaka ene ojo kurene bono iga igaru mumwam igabegete erongi mwam baswenta kabaliri ne chikwende chifuta cha pinki na Brighton igabwa kuchokore myaka ebere igabegete akanyanza ka pinki nagaswenta gekanga change chabasigari garu murabu na Brenda garu mumwam ano bana kereke bono kurba asirete twanya kobeka bukuma none mesa oge andenda
akikona wona buto chato irianya gite chi ngoro cheito tokumeti ando ndego sirende orenga na abgate maybe so barolirande na babo tuteirinde se na bina bate ya mate yomugaka Thomas Mbogo nigo yanyorogwa kwa imambia rero ije magega y'abantu batamanyikaniti gubutura imite gwetanya kiri 10 ubutuko bugo kirerero korengana n'abantu bensemeyo nigo bateba igo kagire koba ugutaigwana gati ya mate yaye nako koirira umugaka yo gusarirwa enibo eyo yayo ndipo nasanya no robotiro kubwatia ekero narara na ikisano ne kyabutuko angesa kumi imanya koigwa emetepo nabuganga ki imanya ko moto gwirira nyomba mwana nganda nando yondo gwirira nyomba ngakwa nakuro nyabata baba nakuri ngayibinti byaru bikongita Amate yomugaka Thomas Mboga korwa sekinyorugia ititi megogo yogotuka asoro bebe godia marani ni godia bogeka nigemambia lero baturwa noroboti rugo ichania asogo saligwa kwenibo yabo enkeye ne yaito nongibo irega na beire ntamenya tia amatuka mangi paka na chitenga simeke metaso mugondo yo abantu tobekaine banchande sana bagusimura chimbago basimura emete paka lero iga bagutura emete nabo koranga emete teri bantu bare obuna bwobo kene burinya sa toete bone emete butoiro mugondo bwonse emete tane tichiri 10 emete butoiro mugondo ebwense esemo nokoba umuiborwa bwenkeje iga nabo igobole bwokobo bwesokoro nigo babori yonde bwensi yore babwate sira yaye anyare bwesokya elio banyare kumwakana bono abantu abatubibikaine tima etieteni yabo mbwate ondatanga senga rero mbwate eteni Mboga bwate eteni yane tigangakane elinde asike ebintu byane okenyira matoka makiangombia nabo koranga tindi yare komanyanga oyo nomo abantu tubikaine gaba usali bintu korengana no mutureti bwekenyoreke iga Samuel Openda gambire ebina nareterio se mugondo oyo nareterio ebinda kare mete yare gosime kwe metagani muna yasumone twa na tukatokanye kwanda ntoro chiondo wana kartaro nda nento katika kiti ya serikali yakoro chungoze elinde manyanga ngore gosimore mete yintu amanyora ando yo mintaka mu gichuko muna ndo simekire na era yagache kurinde nonye nabo nigia matiga konyora yabikiro gosemele kwabo teye ndatagete kine eikeke kwango keri Kenya pagwe goche ngorie mete yonsi elinde ingende ngore no mugondo mwao mugondo yombeke no ane binte byao lakini bono rigererie bintu bakorire engana abanyakenyoro basiemekiara na kujegikiria batwabo kabona mambia twamanya konyora ngimete na benachire kene twaranga no muntu kwete kene korogete kebesana korogyo goichani one kiro muntu akogaje mete goikiraiga abantu abambarenga itete abatu abantete abante tange nyombe ngima twaiguwe ntwaga chigwa paka na bangina njaika twaika twakura kero mwana nyina akorera na intu twange akorera bibia koreke bietane tino anori ogoito muntu emete chiri 10 gochigoro eine emete menge sana ebitina nebi basa abantu tomenyete abantu kitobebekaine iganya gegotoekana senjo ntuntomanyeti ntu neti amate onye gegotoekana nebitina gakia bagambi mbarororo baragayana mangana ayu aera sobwanjani kobwa okoli bintu nebi asebarule bono kubuli guchese serikali kuimukia igetambokero igonkubulia serikali enkonya naende koro peresi muna yakoriro peresi ya urukirie mioro korwa se kinyomba na abande babaeresire ng'aingi kiarenge goika bono emete tindo jinga no buya abantu mabase komu gichukomo gosaba ngachane tige serikali ya tige serikali yani kweni akora barwaye nyerinde nyekora operasi bakama kana yatoke bakabanta babekume kore kebe tige serikali ebwatie amangana yarorekane no ino muntu yokoreta yonsi ateke rwistebu eyeraro kana rali kanyoro gera bwekora mono goikeraiga mambiende ngo kiro turi nyomba chito tongentwe ande muntu tayura chiko tokwanya tutayurugeti mangana tayurugeti ngo turentu batobwo kuripoti kitaseni kia ukiagetembe kuruiga se county ya Kisii litera na igonkoro kwa Dipon Hasanya
Posa gwetania riwe ya mwana 500 na boigo aboroki wakorwa chiskuru ao imi bunge ya machoge chache kaunti ya Kisii ritkuria rero nigo banyora maigiria kemuika obose migoro yobogima na boigo obuya bwa masomo no murebire orawa na Pastor Sagana Nchaga ense moja itare buna Daniel Ntiri agutomanya. So who wants to recommend their lives to God? Ubune nchiremo yoko ene kibuna basae wagendere gukina se chimbwa chingia bale ne chindoto chine na sobogima na bagukina asobo Kristo litukulia lero Pastor Sagana Nchaga kurwa sensemo yeitare imiye county ya Kisii nigo arabu watani banda se chinkwana na basae na borokiwa abo bagendrete na masomo mwiga okoleka se bunge yebumachoge chache ase county ya Kisii babere bagoseni wasana asingi njoma bundi salero na ndogo segeta mwanya getinga bonse esbabeta inga chinga kiechiga tobe toko bwate sia abana baito baokina bono wa tobabeka ase chimbwa chingia chimbwa chiragere banyole amatunda mayoko chibosio na ende bamanye na kibakomenya na ase binyo bitwarwe twensi elinde abana abaiga youths abaiga no bakale abarai berituko ya mambya ukwana chinga kecho Sagana nigamenta buna okugania nkorororo kwa basae ko basa meglio hanga buna ega ili kubakonya nonya naso gukore buya kimasomo tutete go chinchia obomenyo bwa bana abange abatabugati engencho bakomenya buya elio baigwo gosemeria kwa matuko aribosio asense mwende abasaye baiga nigo baseme igoro yenchira bakomenya nabantu babonchukanaine obaseme igoro yokubwatuka chisabu chimbe nebinyugwa byogutindia igati yayanda mange amegerio atebwa kobegati yali 12 yengencho hasobogima getambokero abasaye naborokiwa baiga bagokera inse yomurubulio o Ami Batla. So our purpose here is to help the youth have a better understanding of life, and we call it to design their life. Okay, life is not by default. You have to write visions down, and you have to write goals that align with the vision, and then you work on the goals to accomplish your vision so that in the end you live the life that you want to live according to what God wants you to do. You make the right choices so that you walk on the path to success. Success does not come by default. It comes by hard work and design. So our program is focused on that, tailored on the 12 areas of life, and we are going to be working with this youth to make sure that they understand the 12 areas of life and work on each area of life so they can be better leaders for themselves, better leaders for the community, better leaders for the nation, and better leaders for the world. Nkurubudregeta seni kiagatembe kurega se kaunti ya Kisii letrene nguruko Daniel Ntiri. Abaremi bechiombe anemono echiamabere nigo babori gwetanga koro gutumika ebinto birosirie ne plastic asogo kama na boigo kugacha amabere unenchera ya moyo gwetanga koro akonyara maroire ayilio osayo akoreto ne binto birosirie ne chi plastic ayangorengana no mo director Kenya Dairy Board omoske Josephine Omano bunafatika digisemba agotumanya. Abaremi bamabere nigo bakureirwe buna ekero bagukama chombe cyabo baitange kurase ogutumeka ebubuyu gose chi plastic au buna enchira eyemo yabo yo wetanga kurase amarwaire ayo agocha kubwatikana ne butumeki kwechi plastic echiga ayayiga nigo akwanirwe nomo director o Kenya Daily Board omoske Josephine Mora Omanwa mangana yo gutumeka ebubuyu mama etenga amabere nabwate goseni gari raisi sana gosalekana kwa abantu abanywa amabere oborwaire ekero abantu baitu basomye bali migoro y'amabere nandi nakemabere agwente ko ba 100 gosena kyagwente ko ba kakobogoli waseke busi igo toko somye bali baitu babogoli emetungi eliere stirless nere kunyara koba gekobogoli amabere buya so that twetange kurwa samarwaire ali akorwa se chi plastic.
gukwana na bariki bamang'ana amaya omugaso orero kurase omugobani oyomo imeye kaunti ya Nyamira nigo omuske Josephine Mora omanwa boigo akwanera emeroberio eriagendrete gwikirania ase okwenekia buna omuremi bwa mabere nere nkonyora rigesarigia ritiko gochase erinde nale wakereko kwa abantu baitu banyamira nga kakinto siererio beremi kugotuga chiombe chibwate chibesa mambia kubwaka mamambia nechibesa kwabe komo kubwaka maranchi nechibesa kwabe komo kubwaka mamaragoba nechibesa kwabe komo nale koba omoya bali baminto banyamira tikatutuge chiombe asobonge egere bwango iga tubwato murobe nabali myaba ewiki yebona tugocho chakaiga kubasomi kwenda tole kobeka emikakati yoko chake kiri Maria se kaunti ya Nyamira inabeire ngokwanira samatuka mange ensemo yende otebere gochakira lituko ria Jumatatu ewiki egocha nigo abaremi abaiga ba mabere barachake konyora amaigerio enchira inkia baragendere konyora rigesarigia bancheire naende tonyole program ende yo gosomia abaremi baitu banyamira eyera chake Jumatatu chitariki 14 togo chigosomia abaremi 200 kere constituency kuna tobwate constituency inya second ya Nyamira otora betosomia bale 800 ndochake ne constituency ya West Mugirango awasto josomelia bale mibaito aligati ya hotel asito josimeke mete 500 ase skuru ya Sasati primary na ndo tosimeke mete 500 ase skuru ya Ibucha primary abu asito bwate emete ya indigenous na boy gonto bwate chi afukato to josimeke kere skuru ase chi skuru ya Chibere afukato amisini tosimekere Sasati echichire grafted boigo ogendereire kuburia abaremi bagendere gotigara ime ya serikali eregeti buna injira eyemo yaye kogenderera gwikirania amagenderero ao ase abaremi abaiga iraneri our excellency Dr. William Samoei Ruto esengencho atoeteribaga riomongina just new mano etaya agachikoba e director garia Dairy Board. Nande bono tuachakira omoroberio ria to promise ati moigwete pake primary singo tobekera ari Nyamira. Let us support Dr. William Samoei Ruto in his plans of bottom up so that we can achieve what we want. Chingaki echecho nigo omoske Josephine Mora omanwa oyoboigo ore omwana siasa korwase kaunti ya Nyamira anene obwate riansa sekerogo kyabangina nigo eyakeire ekoko boigo abanyamira baminto bamaitenga ekaunti ya Nyamira aserigerete boniga tetaitikende gyose getaito burabu ireteringo teba nga omongine taya negendo gekore to burabu negendo gekore to burabu talinga nekieni gosekende no muntu gwata magenderero igo nonde aseres nande tigambashwa abantu baminte karamurange kirogo Nyamira nechenche nande nigera be county number 1 asa magenderero hingo ripotera gatembe korwase bunge eyeiga ya West Mugirange gutoka imeye county ya Nyamira Njefatigad Gesemba Mokonyi bw'omuraibwensi ya Kenya Profesa Abraham Kithure Kindiki nigo agendereire kwegirira emirobero ya serikali ase aboliria abasae kwerikia ase ori kwerika erigo chikonyora emirimo ase omurobero kazi mutani oyo orachi guikigwa omwere so yo oisire guika omwere kurika abasae bali abaganite gochakora emirimo ase omurobero oyo tafutia vijana ajira kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na vijana wengi wanamaliza shule na vyuo hawana matumaini lakini wamesoma. Ndio unaona wale tunaweza andika kazi serikalini tunaendelea kuandika. Wale ambao wako kwa biashara tunawasaidia kwa biashara. Wale wanataka hii kazi ya muda ya climate works ambao tumeanza tutawasaidia. Wale wanapata kazi majuu nchi ya nje tunawasaidia waende pale wakafanye kazi. Wale wanatafuta kazi mtandaoni tunawatafutia kazi mtandaoni. We have about 5 major job creation programs that this government is running for our young people. Nimesema wale wamesoma tunajaribu kuwaandika katika serikali kama polisi, kama walimu, kama CHPs, community health promoters. Mnajua ya kwamba serikali hii ya Rais Ruto imeajiri wahudumu wa afya mashinani wanaitwa community health promoters, wale wamevaa blue
wale wanapima wewe pressure, wanapima sukari kwako nyumbani. Hiyo partnership ya national government na county government, sisi ndio tunalipa hao community health promoters 107,000 across Kenya. Hii serikali ndio serikali imeajiri walimu zaidi wengi kuliko serikali ingine yote. Hapo nyuma tulikuwa tunaajiri walimu 4,000, 5,000 kwa mwaka. Lakini kwa miaka miwili imepita, William Ruto na serikali yake tumeandika walimu 76,000, 76,000 teachers in 2 years. Mbeleni ilikuwa 4,000 a year, 5,000 a year. 76,000 teachers in 2 years. Walimu wa primary, walimu wa secondary. Na December tutaongeza wengine 24,000. Ifike 100,000. Na tutaendelea mpaka tuajiri walimu wa kutosha katika shule zetu zote. Lakini kuna vijana wengine wanasema wao hataki kazi ya walimu ama ya polisi. Wanataka, waliambia rais na serikali turudishe ile program ilikuwa imepotea zamani kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Na mmesikia rais ametangaza siku ya madaraka tarehe 1 akiwa Homa Bay ya kwamba hii serikali sasa imerudisha ile program ya zamani. Ilikuwa imekufa, ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, saa ingine ikaitwa kazi mtaani. Sasa tunaiita Climate Works, kazi mtaani. Chitagika emeronge bere na inye mwancho murigereria gwikiraga bunongo chwikira mwere wekionga chinsa inye weekend obotuko boiga senchira yo bwikira no mwere nchengatire nyabuga veni nyaboke kuraso mona bwe manyeri havira karire kure studio kabere na rogendete kwene kebuna chibichana Mario Gingo ikira chira senchira yo bwikira no kore ningo tenga toskare asige kage tarige tambe ndo chebuna DJ O na boigo Jesse aka The Village kigarwa ikire ime studio gose ikire ime studio kabere na nigo barachi gukwira asomorobiro weekend jam onyare kwego kya gwika chinza gwika mambi okobeto gwika mbaka sasta gose to gutambuka mogo saba na to ikambaka na onyani 12 cheri tukoria ank nane ngo banyore yake na anye ensa ya moneno skorbono etogo chigo chengera ri tukoria Father's Day ri tukoria batata baito asaba tata baito bons parigo skogari happy Father's Day DJ O happy Father's Day na boigo the management yonsi ya getembe ringna happy Father's Day obotko bia to merane dit korea anjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo enkale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate no corrugated na boigo box corrugated
targeted asime ko babwate Dumrang ayuari aye chigech emerongetato asa mabati ali aye chigech emerongibire na isaro na isato babwate tile provels alia au oriental elegantal versatile grows na buigo na versatile mat MRM ni ko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na buigo web design babwate igani kabwate chikala buna bonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Obutambe bwe mabwatiriga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kwa gutumika chinga gicho gwakiranya mabwatiriga ase nyumba yao. Tutari rero ase Ouru MRM showroom. Onyare kwa gukwerera amabati yu akomenya sigika. Ayo uchani warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asobwango. Edukejega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumu churigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom. Wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi gusuko kwa kuyomino imijega ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukuri